Tay dui butar trong khop bani konna jomati ali nukungo tay dui butar borok jotor yang digi phaikang ke sanai yang je rinjanai rok subanai rok subanai volunteer song rok yang khop to basti borok no Koi pela jotor yang digi phaikang ke sanai je rinjanai rok je pemung rinjanai rok yang ongklau digi phaikang ke sanai jotor yang digi tini MDC song rok lajak songani bangoi haksal ni ini lograi phaijak yang ongklau digi phaikang ke sanai ongklau digi jotor teluk jotor yang ongklau digi tini volunteer song tongnan le barang yang digi ongklau wal hwan intern ongklau digi hwan intern tini BJP IPF CPI ya dia kare di Pramothani Bupagrani Thansani Sobawa Painai Rongo sini Lograi Rok Nam Thonai Bupagra ayo lokthung Bupagra ayo lokthung di Pramotha ayo lokthung BJP IPF CPI ni akare di Pramotha Painai Rong seung lam chawo BJP IPF CPI ni akare Painai Rong seung kha kahamba ya sawo Bupagra ayo lokthung Rekati Pramotha Slam nai Rekati Pramotha Slam nai